Yes, comrades. Good morning. Mwazuka bwanje naso mwaswera bwanje. No, comrades. Tili kuno Kalonga. I'm here in Kalonga kucheza ndi anthu au Kalonga. Of course, anthu ambiri mwina ndimvera bwino mawa. I'm working on my project in search of a good leader. Ndikhala ndi Kalonga kunoko up to Wednesday or Thursday. Chifukwa chokuti pali zinthu zingapo zomwe ndiyenda kuti ndipange kunoko. Of course, aliyense kunoko is just anxious. Aliyense kunoko angoyembekeza kuti kodi comrade wala kukalonga apanga kubwanji. No, it's the same project that in search of a good leader. That's why I'm here. Campaign yanga siyambiri yayi. Ndifuna ndivese bwinobwino kuti kodi anthu akukalonga kuganiza bwanji. Ndimene ndale zikuyenderanso komanso hope ya anthu akukalonga ndi ndani weniweni yemwe kuona kuti can do better as compared to Kabambe. So I'm getting people's views. Ndikuyenda ndithu, of course, I had no other program apart from kuyankhula pa radio. Komanso kwapezekaso kuti so many groups of people, individuals, they're calling me in manyumba mwawo to discuss about the future of Malawi. It's quite interesting chifukwa kuti Kalonga is developing. Anthu okha Kalonga paokha akuyesesa upanga chitukuko. Koma chikusowa kunoko mwina chitukuko cha boma. Koma Kalonga is far much better as compared to other districts of the north. Ngati kunzimba ndi Kalonga. Kalonga yayi. I think Kalonga is more advanced kwambiri. Anthu ake so kamayankhula nawo, we don't waste time. Wafusa mafusa wili atatu basi. There are no arguments in terms of campaigning here in Kalonga. People always tell you the truth and akungokuza chilungamo basi. So as I'm talking here, the ratings mendikonera zipani zomwe zitchula kwambiri ukalonga ndi zitatu: UTM, DPP ndi MCP. These three parties here lile akumveka ndithu. Komanso suti kapena zipani zikunoko zikamamveka kuti kapena wina akhala owina, obvious winner ayi. Because the people of Kalonga, they are telling me that they are waiting for the campaign. Komanso afuna mvese bwinobwino kodi chimene chikufunika ku Malawi ndi chani in terms of politics. Kodi kufunika munthu otani. So majority of the people, they're in agreement kuti akufuna munthu oti amaziwa zikuendesa za chuma. Dasu Kabambe always akumutchula ndithu kuti ayi Dasu Kabambe fundo zake zikuveka bwinobwino atati watenga boma. But the challenge is maybe the political side. Kumalawi kunongokhala ngati nangozowerera kuti basi campaign using on tribal lines kapena chipani chikakhala some other parties claim kuti zipani zazikulu. So there's that atmosphere of fear and anxiety and skepticism. There's that spirit of skepticism. Anthu ambiri ndokayika kuti munthu wabwino akuoneka koma sipano anthu oyipa ndi amene ali ambiri kwa basi. So the thing is, it's really a brainstorming and a brain shortfall. Ndimene ngati ndere zolupera kukhoza kuti kodi anthu munthu wabwino akuti people, majority of the people, they want Kabambe. But you find that some majority of the people, they're afraid kuti mwina Kabambe sawina because of these poor Azatwa andale, these crooked politicians, cycled politicians. Anthu ena amangovotera basi akaona ndalama kupasa anthu ndalama. But the thing is, Dasu Kabambe is really leading here. Kumveka bwino kwambiri. Of course, ndakumandira matena ma business omwe mapanga these illegal business or ma business omwe mapangidwa Azathu amapanga ma business awa othamanga. They like this government because fuel akasowa, petrol akasowa, these people they make a lot of money kumagulisa fuel pa mtengo odula. Chilichonse chimene chikusowa kunoko, sugar akasowa akampeza yo mavenda, sugar zamagulisa pa mtengo odula. They have found a weakness in this government. Yes, there's a weakness in this government. Kwa anthu okonda chilungamo akuona kufoka kwa boma limene koma atambwali boma limene lila kulidyera kwa basi. That's here in Kalonga. Anthu omwe akhanga ati zochitika zawo za ukhulukukhuluku zoncho ti mabusiness osaoneka bwinobwino. They really love this government. Chilichonse chopereka akati aseka border, these people they smuggle and they make a lot of money out of that. So some people they say no, chakwera pitire tizipanga bwino madiru. Just imagine. So how can you run a country based on deals? How can you run a country? Nama ndikuna zona Azathu amapanga ma business osiyana osaoneka bwino opanda mapepala kuno ku Kalonga. They benefit a lot from this government. So do we need such type of
transactions. No, what we need in Malawi and okonda Malawi ziko ndiratu ten tipange tibweze chilungamo kuma business misonko yathu izioneka. And I was asking somebody yesterday night kumene ndimacheza, he was telling me about the prices of sugar mene wadulira umumu kuti kochuchitika ndichani kuti sugar wadula kodi a MRA akumatenga msonkho ngati pa packet imodzi, because mtengo wa sugar MRA imatenga pa normal price ya sugar 2000 chakuti or 3000 chakuti ndimene amapezako MRA, koma amene akugulisa sugar pa 7000 kapena pa 6500, how much is MRA getting? So a lot of money is being wasted just because sugar kusowa kuno Kalonga. So there are a lot of things, but the general consensus or the general environment imene ili kunoko politically, Kalonga is a hope for each and every party and leadership. Koma tikabwera kunkhani kuti on serious business, Dr. Desukabambi ndamene kukhangati akuveka kubwino ndithu kuti chuma kuza chigwira bwino, because what is needed in Kalonga is kufika msogolo bwino yemwe akhoza kupanga put things in place in terms of economy. You see, when the government is doing nothing economically, people take their own way of doing things. Antambira amangotenga chiti chonse amachitenga manja mwawo. So chinthu akachitenga manja mwawo, these are the results. People mavenda akuona ngati boma akamati boma ndilomwe boma lomwe tikudyera masuku pamutu, which is not good. So our comrades, I'll be here up to Wednesday. I'm trying to follow up today with kodi kukalonga kukhaladi makando right. So I've not met akulu achipani cha UTM because my campaign is solely for the president. But also I'm very thankful kuti my team, some team members anga ametupanga campaign ya Desukabambi. For example, Comrade Epiana Ntakomwa is doing good job here in Kalonga individually. He's doing a good job with his team. Akupanga ma committee, they've set ma committee ambili. Akupanga ma committee, and he's continuing doing that in the course of the campaign for DK. These are the people who kufuna kumala tenti zizi peleka, and these people, guys, comrades, they need your support. Malawi is not only for UTM members. Malawi is not only for DPP members. Malawi is not only for MCP members. This is our country. So tikama kamba za ubwino wa candidate monga ineyo with my project, because I'm here because of my project in search of a good leader. So what is happening is, in search of a good leader, nampeza Desukabambi amene ndikuta kumugulisa zina laje ena onseyo kwa ineyo Samuel Wala ndi akulu ena ndi anzange enokonda Malawi anaona kuti Desukabambi atisi muli kuthekera ndema asogolera nawo sitikumvako zeni mbiri zawo zabwino zoti kodi what are they doing as candidates. Angona kuti tikazayo na sankho tizapanga chakuti, but what actually are they going to do? What modalities? What actually njira zanji zomwe atazike mu system ya boma kuti chuma chambe kwenda bwino komanso ziko lizioneka bwino kukhale ma fiscal discipline in spending or using taxpayers money. So comrades, I'm here in Kalonga. I'm very comfortable, and ndakwambiri koma I've got that pressure. Each and every person would like to talk to me. Commerce would like to meet me. There's a lot of pressure looking at my small budget. But I'm still here. Radio. Mwina kuyamba pakati pa 6 p.m. the 8 p.m. I'll be on the radio, Tuntufye, or radio Dinosaur. So you hear everything. Palapa we're just sorting out kuzakhala phone-in programs whereby ndiauza fundo za Desukabambi komanso I'll be getting some advice, some phone calls kumandifusa mafunso oti ndiyankhe pamisa kuveza bwino ku north of Kalonga uko chakuiponga uko anthu andimbira phone ambirimbiri kuti mene koko Desukabambi sakumuziwa. So I'm planning to go there now kuti ndikamve bwino what is the problem. But comrades, I'm comfortable in Kalonga. Koma Kalonga is doing fine. People are well and habwino zakudya zabwino komanso moyo wabwino of course kukuzizira kupang'ono as compared ndi kumbuyo kundi June. But otherwise I'm comfortable, comrades. Don't worry, I'm doing the job that you want me to do for you Malawians. Comrades, good morning and happy Sunday everyone.